Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Ini a dorpu Nyun Lombe na ini Brokopondo den poti wan nyunyun watra pompu, dri dorpu kan kisi krin dringi watra. Ala disi psa freida 8 december di doro now baka, pe presidenti Chandrika Persat Santokhi nanga teki presi presidenti masra Ronnie Brunswijk nanga a ministri fu grongudu tori David Abiamofo ben de tu. 12 barki sma oso sobun sa kisi dringi watra nanga nen den dorpu Nyun Lombe, Kapasikele anga Moyekiki. Na ini wan granlanti konmakandra, konmakandra nanga granlanti edeman na tapu 6 december di psa de, dan a delegasia di de kmopo fu Tata Noyaso na ini Sranan pristeri a makandra proyekti gi granlanti. Disi na wan proyekti di mu sorgu tak' libisma kan kisi strafu a tapu wan fasi di fiti libisma. So den wani meki wroko strafu leki fa den kari en, wroko gi yu strafu, dati na wan fasi fu koti en, kan de owktu boiti go sidon baka a isri. Kowna e kon na fesi èn wan bun bigi historia fu Sranan don na ini a pisiwatra dati tu. So distriktskomsarsi fu Kawna, masra Mohammed Shafiq, tyari kon na fesi. A breiti taki sma di e kmopo na dorosei kondre kon nanga sma fu Sranan srefi e psa go na Marienborgu. A taki a tori disi o kon moro furu, moro sma o dongo go dati sei fu di Noyaso wan culinair craft nanga art center, dati na wan presi pe nyan sani di meki nanga anu nanga den sortu sani dati e seri, opo. Owktu a ambasadoro fu Indonesië nanga san a wroko makandra de fu ben seti a tori disi breiti tumsi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.